Samari tangoro kubara kikengo nyari seite elebo samaru. Chino mwanafunzi Pwani University first year narokora nursing. Ase familia yane akini iro butaka tato minda aro muko mamu minto ne chikonda gukora recently no ndesiko singenjoye ostulago chiba school na ne lenti nyumba abana igete school komenana na no Islamu akarambika mwaye ono singenjo ndabwato uweso wakane lent ne ndagera ante bibona ase ikeile tingonyara kabera naye kandigeri omonto kerwe school ngachaka boninga nondenga kakigongo chaso bosiwaino sabalai baito His Excellency Amos Nyaribo gavana so wanja kwao akimbwa muibuli one no muko na mama ne contract akora algo sabon onye go konyara gonkonya sikwini kwani hapa yo muibuli ono muko ngenderere na masomo Senator Kongo Mugeni seito koruga kyaso wanja kwao so nyuete na achira sinkolera no mwana omoke no muibuli one no muko akunyalika na inche mongonye ngendere na masomo ilinde mampi imbo muntu mana konye kenyoro anche ngonyo muibuli one anche na elete keme abwate MP Steve Moaka Mheshimiwa ajira subusi wa onkolera tage tobo konga kimonkonye ege na nche nyore ngosoma chumu ibuli one no muko mama ne contract akora Mahelia MCA Charles Keganda Helda ajira sole asondoche mwase aboni na achire nkolera so wanja kwao nkonye na nche nyare ngo chakonya abibuli aba na nche mbo muntu ora konye kinyoro Rogers Mutulia lefa yuale kosororande nonde bwensi oyora igwebirelebi aniamba yo mwibuli onoro muko akimwara ko nganchira monkonye elinde ngira ne school ngendera na masomo Diklak Oyagi mwana minto kuruseito nombaime mangana ya so asora bwe akingolerande arelira ase bocha mole ase mole monyiwe birero byane indengira ni school ngende gosoma nje mampimbo ene ko bomuntu mana osoma kwane onsoma tikyanginda secondary school muibuli one school go na management ye school ya chite karora my status changa actually tinga kanetino ane siringe school nabona somete without paying anything paka buna na kole school ko kyanginda buna ne tete nyasa kabasa oyomo bali ba etete anje nkanda school university according na masomo ane serikali eko ngakanera ekela serikali yanga kaneire yongwa kana 50,000 after ekela serikali yanga kaneire help na kiregento chimbu atibesa no ne sling akina achire motu yeino ngolgyo bokonye ase mono mnanje umwana omokeiga anje nintaite nsome not only for my benefit only lakini nkonye kenyoro kelonda some tingwe konya nje bieka ninkonye kenyoro anje nyore bali bachandikire bana chandikite sai tingo batiga my family anje nabonye gwetenga at least enyora ase ekogoka chu ninje bieka baroche buneliso akimutare ko nganjira na nje nsome masomo ataranga kindo mokeiga namba ya ne yesimi gele 07 14 300 814 07 14 300 814 eliete yakoleta barak onyari ase eliete nkorokwa onyari omwenga enka busamalo muruga aso umaine nje no muko timbu ati bosio na nyuma ose kemeli timbu ati borimo aso umaine no mbone ingo sabanya sae oyo bwata amabira ali akondorera arorera omwana oyo gakyankonya omwana oyo ati konya
gaki amusinyariwe kabana gaki nyasaira ni okoboko kwa umageka onkonya rumwana abaigwa mu chumbo ito aririe gocha sura mwana na nkonyere umwana uyu nabaigwa ochasi asabire gaki oyo igwete bire rubyane gaki timbua tikende nabo indeiga nonyene nonya nazemenyete igokorambura ukuguru yo kwatacha gaki kumuranje monkonya ganarerire aso yo igure birere bigaki naruro gochaso asimure oyo no nyari umuyenga oyo ko igu na bamanyete onyari umuyenga sene toko nkaruete mugeni oyo mwabo ondimu ominto rarire gaki ondorera mabiro nkonyera umwana oyo gaki sago seseni ko raira ni okoboko magega naenda momentere obokongu tata no ndagire nkoragira kabere wiki ina igo obokongu obonene munainde igo mundu cheiga no bona na usa kombo nanga kioreti oroje taicha embwate omongno nabara agenda ikondo kita atenene ige stress kioka irenga ina isana wano gaki ine konyo mwana ngona ari bita simuye manyare go nkonya nanya bana bakiniti na bakiniti oboko ngona ari nkwenda kondro kita nkonyo nani jikiri sana na igwe bese naija nganyare tina bongo ndondo ngana ndagira nabareta abakiniri abo bari batana lakini abakiniri ubutaka nyasawo kwanyire paraki wetire esukuru kibese jambulire ngo mwirire esukuru akinari gusaba timbwa tinjirende yonse bwana kende ngeyo nonye timbwa tichaye timbwa tisingobe kanonye suguma yo mugenyo kongo nariri gocha simbali akibangonye ekyagera timbwa tikindi yonse nonye agera umwana yona some nera achikokonya bari bandi na baruba chandegete ai baito bari barandore none biche gakiaso ina sabase asamari ga nkorera igase guchia saba kubu baito bankonyera gaki umwana nera achikokonya ka kurie nere achikokonya abachandegete bunara umwana ono muyari umwana oyo tari iga ya umwana oyo umwe nanje nere mbwate kana gaki mutanko monkonyera gaki abasumba banyasaye